Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bikum fid dharain. Amin. Faslun nawaqidul wudu'i arba'atu asya'. Al-awwalu al-khariju min ahadis sabilain min qubulin aw duburin rihun aw ghairuhu illa al-mani. Faslun, pembahasan berikutnya dari kitab Kasyifatus Saja Syarah Safinatun Najah, ujar pengarang Safinatun Najah. Faslun nawaqidul wudu'i arba'atu asya'. Fasal berikutnya nawaqidul wudu, pembatal wudu arba'atu asya', ada 4 macam. Dalam ibadah, jadi wudu itu ibadah. Kalau ibadah yang dikerjakan itu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ada yang ngarannya batal. Ibadahnya itu batal. Batal itu artinya berhenti, tidak bisa diteruskan. Sembahyang lalu batal, ada kau diterusakan, mengulang dari awal. Misalnya makan karena ada sisa daging, untung menguir-uir, ada ditaguk sengaja, batal sembahyangnya. Stop sampai situ. Nah, itu maksudnya batal. Tapi batal ini karena tergantung jenis batalnya dan ibadah apa. Nah, karena yang istilah batal ini menghentikan ibadah. Nah, dan ini adalah nawaqidul wudu'i arba'atu asya', pembatal wudu itu ada 4 macam, maka berwudu itu adalah ibadah. Nah, makanya ada amalan orang bahari, amalan ulama kada batal wudu, karena itu bagian daripada ibadah. Jadi misalnya ada orang sepanjang hari wudu, pokoknya bilanya batal wudu, tak antut wudu, begawi apakah? Apapun pekerjaannya. Ada riwayat salah seorang ulama tuh, sidin tuh di pahumaan wudu karena memalakan ibadah menjaga wudu tadi. Nah, itu bagian ibadah. Ini ibadah yang ya modal asal kada bakami kada takantut. Cuma bila nyata kami takantut wudu, nah itu ya ibadah ngarannya. Pembatal wudu, nawaqidul wudu arba'atu asya'. Pembatal wudu ini ada 4 macam. Berarti bilanya ada pembatal ini, wudunya stop, harus wudu ulang. Selama orang itu masih dalam keadaan berwudu, dalam keadaan suci, itu terhitung ibadah. Makanya amun orang garing tuh di wudu itu bagus ya ini, supaya sidin masih dalam suasana ibadah, masih beribadah kan. Tapi jar sidin ngalih benar wudu ya, selama sidin sadar kau aja diduakan, yang penting wudunya sidin berniat seorang, kada diniatakan. Nah, namun bina masih kau aja di rawa-rawa diwuduakan, nah mantap benar tuh. Jadi misalnya sidin meninggal dalam keadaan berwudu. Al-awwalu,
al khariju min ahadis sabilain min qubulin aw duburin. Al khariju hada bayanun lis sabilain ay min ayyi aw min ayyi saqbin kana. Al khariju min ahadis sabilain maksudnya keluar daripada salah satu dua jalan, as-sabilain dua jalan. Qubulin dari kubul, au duburin atau dubur. Kubul kemaluan di depan atau dubur kemaluan di belakang. Maka bilanya ada yang keluar dari selain dua lubang ini dalam mazhab Syafi'i kada batal. Dalam mazhab Syafi'i bila ada yang keluar selain daripada dua macam ini, dua jalan ini kada batal. Soalnya di mazhab lain ada yang berpendapat muntah itu batal, keluar darah batal. Mazhab lain, namun mazhab Syafi'i kada. Selama kada keluar dari dua macam kemaluan ini, dua lubang ini, maka kada batal. Jadi bila ada orang berwudu lalu muntah, wudunya batal lah, kada. Tapi muntah tadi najis, harus dibersihkan. Bila tuntung berwudu muntah karena baju, anak sembahyang, bajunya diganti. Wudunya bang kada batal. Lima tuntung wudu terjajak tahi ayam, batal lah wudunya. Kada, cukup dibasuh bakas tahi ayam. Bila kena bates, amun kena sandal aja kada apa-apa bang. Sandal benerai bau, itu aja. Tapi bila yang ada dibasuh bang, ya sah aja karena itu di bawah. Kejapai najis kada batal. Keluar darah kada batal. Ini dalam keadaan normal. Kalau keadaan normal, mungkin semalam ada sedikit kita bahas Bekamih itu kan normalnya pasti ada waktu-waktu tertentu. Tapi bilanya ada orang yang bekamih kada tiis, ini berarti kan batal tarus. Bilanya batal tarus, kada mungkin kawas sembahyang. Makanya orang yang seperti ini termasuk orang yang dianggap uzur dan ada pengecualian. Pengecualiannya ya Pak, orang yang kayak ini berwudunya bila masuk waktu. Bekamih ini tuh nak ada des, kayaknya sembahyang berwudunya pas masuk waktu. Jadi bilanya masuk waktu, berbasuh bekamih, wahina ada popok dasar orang tua, itu dipakai sembahyang. Pas sembahyang itu nah ada titikan dimaafkan, sudah ada lagi. Ada juga memadahi dijarat di situnya sekira kada keluar, terserah aja mana yang nyaman, kada menyiksa. Namun di lakban menyiksa bang, yang kada menyiksa. Bagusnya konsultasi dokter dulu, menutupinya yang bagus kayak apa. Sama kayak orang pakai apa nih, kateter kan, yang pengamih taruh kateter. Nah itu berarti dalam kondisi kada normal. Kayak apanya sembahyangnya, nah kayak itu tadi. Jadi kan ada istilah sembahyang libur. Cuma orang yang kayak ini kan usah ngulang lagi. Sahai dah. Beda dengan sembahyang dihormati waktu, menghormati waktu. Nah itu dasar seadanya. Ini kawa aja, tapi waktu itu kada kawa standar maksimal, kada kawa sesuai standar sembahyang normal. Nah itu ngarannya sholat dihormati waktu, sembahyang menghormati waktu. Kalau nang penyakit ini kada kawa. Min qubulin au duburin. Jadi sesuatu yang keluar dari kemaluan depan atau kemaluan belakang. Rihun au ghairuhu, angin atau yang lainnya. Jadi semua benda yang keluar dari kemaluan depan ataupun belakang itu membatalkan wudu. Yang normal bakame, keluar mazi, wadi, bakantut, lalu behera, keluar darah,
keluar ulat, keluar biji kopi, ini luwak Bang. Pokoknya keluar apapun, walaupun bendanya keluar suci, yang keluar suci itu batal. Illal maninya, kecuali keluar mani. Nah keluar mani ini agak unik. Keluar mani ini kada batal. Contohnya nih aneh Bang. Pokoknya orang itu bodoh, entah kayak apanya, nafsu keluar mani, bodohnya kada batal. Tapi apa? Nah al-mujibu lil ghusli atau lil ghusli fala naqada bihi ka'anna amna bi mujarradi nazarihi wa huwa tamul bi ru'yatil ain. Jadinya pas melihat apakah kayak itu lalu nafsu keluar mani li annahu aujaba a'zamal amrain wa huwa al-ghusl, yang wajib lebih besar daripada berwudu, yaitu mandinya. Jadi keluar mani itu kada batal tapi wajib mandi. Dan mani ini kada najis. Bakame najis. Madhi najis, wadi najis. Kalau mani kada najis. Amun anu pangjar tekan tutkah kada nih. Takantutkah kada? Asa takantutkah atau kada? Bilanya parut masih gelorokan aja karena rasa kada keluar, berarti belum. Ada sebuah kaidah fikih, al yakin la yazulu bisyak. Keyakinan itu tidak mungkin dihilangkan dengan sebuah keraguan. Jadi bodoh sampai isya, wudu maghrib sampai ke isya, batal atau kata tadi ya? Koese kan ada, tekantut asa kada Bang. Nah berarti yakinnya kada batal. Nah langsung aja wudu pakai sembahyang pakai wudu maghrib tadi. Jadi kantut ini memang harus yakin keluar bunyi, kedengaran bunyi atau keciuman bau. Bilanya masih merasa asa keluar rasa nah berarti belum keluar lagi. Ada dalam bahasa Arab bilanya bekantutnya gimit itu fusa, rihun yakhruju bi ghairi sautin yusma. Kan fusa itu angin yang keluar tanpa suara yang didengar, ada bunyi. Tapi ada juga durab ini bunyi kantutnya kedengaran, durab. Tot, nah batal deh, jelas. Apalagi tot kantut ada isinya, nah jelas batal. Yang pertama, kalau keluar dari salah satu dua jalan itu batal. Lalu yang kedua, zawalul aqli binaumin aw ghairihi illa nauma qa'idin mumakkinin maq'adahu minal ard. Hilang akal. Hilang akal ini pembatal wudu. Bisa terguring, bisa gila, bisa pingsan. Pokoknya yang maulah hilang akal itu batal wudu. Tapi, nah ada tapinya. Guring itu bisa kada batal bila guringnya berduduk qa'idin mumakkinin maq'adahu minal ard. Guringnya berduduk dan kada tergerak, pengecualian. Jadi bilanya guringnya berduduk kada bergerak itu dianggap belum hilang akal. Makanya kada batal. Bahkan ada sebuah riwayat disebutkan, jadi Nabi itu Masjid Nabawi itu peimamannya beluang. Nah ini karena rumah Nabi ini kan bersambung lawat, kan disambung mah bigan non masjid. Bilal itu menghadangi Nabi sampai kamat. Jadi peimaman belawak mana.
Nah, itu Nabi dasar jalan di situ. Nah, kadang ini yang dalam mazhab Syafi'i itu ada pembahasannya, sembahyang Isya itu bagus di awal waktu atau ada. Kenapa bisa kayak itu? Karena memang ada beberapa riwayat Nabi sembahyang Isya kada di awal waktu. Jadi sahabat bahari kan kada dejak. Sahabat ini mungkin imam maghrib menghadangi Nabi standby di masjid. Dudukannya main HP kayaknya jatuhnya kayak kada. Hadap menghadangi Nabi. Nah, pahadap ini kan Isya jam 7:30. Nabi itu bisa sembahyang Isya jam 10. Dasar berjamaah di masjid itu jam 10. Sahabat itu menghadangi sampai teguring. Teguringnya mengaruh, tapi tetap duduk. Nah, duduk. Liur. Hilang akal lainnya. Nah, teguring lah, jelas teguring. Tapi bilanya guringnya duduknya kada tegarak, kada batal. Nah, standar tegarak tuh kayak apa? Burit ini tak angkat. Makanya bilanya pas yang ini nih paling rancak kejadian bilanya khutbah Jumat. Ya. Bisa per 30% lebih kayaknya di masjid itu guringan. Khatibnya gini jakanya lambat Bilal bisa guring juga kayaknya. Model kayak iblisnya tuh kayak wah jam kita yo kayak pasukannya banyak. Orang pernah khutbah nih khutbah bawa tiap. Ini jamaahnya di sini guring. Alhamdulillah. Dasar ada lawan-lawan. Dasar alhamdulillah. Ada orang guringnya jadi nyawan benar. Nah, batal lah itu jar. Selama muridnya kada tangkat kayak ini aja pisit. Entah kayak ini kah, anak kayak ini kah, atau kayak ini kah gayanya. Kayak ini kan asal ada tujung kangja kada batal. Itu kenapa jadi orang walaupun tuh guring pas khutbah kada wudu karena memang kada batal. Kada batal. Kecuali pina kada sigar ya. Nah, itu lain biasanya. Cuma batal atau kada batal. Selama ini kada tangkat. Nah, bilanya tangkat. Nah, batal. Karena mungkin bilanya tangkat itu dianggap zawalul aklinya sudah tutup. Dan hilang akal di sini bukan hilang akal apa ngarannya nih? Yang hilang kesadaran kada wajib sembahyang bukan, tapi ini hilang akal setumat aja. Nah, dalilun naqdi bin naumi qauluhu sallallahu alaihi wasallam al-ainan wika usah fa idza namatil ainan istatlaqal wika faman nama falyatawadda. Siapa yang tidur maka hendaklah berwudu. Nah, sedangkan para nabi itu tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna. Sedangkan nabi-nabi itu mereka tidak tertidur, hati mereka itu tetap terjaga. Ini lain. Para nabi-nabi itu berbeda dengan manusia biasa. Amun noas aja bang ngantuk batal lah, ada batal. Masih ngantuk itu ada batal. Itu dua. Lalu yang ketiga iltiqa'u basyratai rajulin wa imra'atain kabiraini ajnabiyain min ghairi ha'ilin. Bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan kabirain yang sudah besar, sudah balik, ajnabiyain bukan mahram, min ghairi ha'ilin tanpa ada penghalang, tanpa ada lapik. Ini kulit. Nah,
di pembahasan ini mazhab Syafi'i itu berlainan lawan mazhab yang lain. Apa geram? Mazhab Syafi'i itu mutlak. Selama lakian lawan bebinian tahayud batal dah semuanya. Tuha, anom batal. Kalau belum balik, nah itu lain lagi kisahnya. Bila sudah balik, tuha atau anom tahayud batal. Nini bang batal. Kai batal. Gitu. Nah, kalaunya dalam mazhab Maliki itu terlain. Batal bila benafsu. Tahayud benafsu, nah itu batal. Bilanya ada batal. Itu secara umum. Tapi bilanya ini kan batalnya min ghairi hailin. Kalau ada berlapis. Kalau nya berlapis walaupun lapisannya tisu ya. Nah, tisu ini kan tipis nih. Nah, tipis. Tapi tahayudnya ada tisu menghalangi, batal lah. Kada batal. Walaupun tipis barangnya. Bajunya tipis, kainnya ini tipis juga, tipis benar, transparan pulang, tapi itu kain batal lah, kada batal karena ada hail penghalangnya. Dan ini yang batal ini adalah hanya kulit, berarti rambut kada batal, gigi kada batal, lawan kuku kada batal, karena yang batal hanya kulit. Dan ini ajnabiyain itu siapa? Yang bukan mahram. Mahram itu adalah orang-orang yang tidak boleh dinikahi. Nah, laki-laki dan perempuan itu ada memiliki hubungan. Pada dasarnya laki-laki dan perempuan ajnabiyain itu haram bersentuhan kecuali sudah terjadi pernikahan. Ya. Nah, adapun hubungan laki-laki dan perempuan karena hubungan nasab maka haram menikah, sehingga itu disebut dengan hubungan mahram. Nah, yang ada hubungan nasab ini tegatuk kada batal. Mama, ading, nini, nah jalur itu ada batal. Kalau yang beginian berarti ding sanak, abah, paman ada batal. Jadi bilanya di gambar itu, misalnya lakian lah ke atas mama, nini itu ada batal jelas dah. Mbah tuh mama, ding sanak mama, acil ada batal. Ding sanak abah, acil ada batal. Ding sanak nene ada batal, ding sanak ayah ada batal. Mintuha ada batal juga. Kenapa? Karena kada boleh menikah selamanya. Jadi yang ada hubungan mahram. Ipar bang ya pak. Nah, ipar itu memang kada boleh nikahnya bila beimbayan langsung. Apa ngarannya nih, kakak lawan ading dikawini bolehlah kayak itu, kada boleh. Beda lawan syariat Nabi Yakub Bahari, syariat Nabi Muhammad kawin kakak lawan ading beimbai diimbayakan langsung, kedua-duanya diambil, kada boleh. Walau kenapa kada boleh? Kada boleh diimbayakan aja. Jadi misalnya nang kakaknya meninggal, kawin lawan adingnya boleh. Ya istilahnya turun ranjang. Ada apa tuh? Tapi bilanya kawinan kakaknya, adingnya itu bang tergatok batal. Nah, makanya ada istilah ipar adalah maut. Ada seriesnya di video. Nak belangganan bahabar ya. Nah, kenapa jadi ipar itu adalah maut? Satu, ipar itu adalah orang terdekat dengan istri karena saudaranya. Maka ada kemungkinan
karenanya beding sanak berdiam ini umpat kakaknya. Benar. Tapi kenapa disebut maut? Ya karena ipar itu tidak ada hubungan apapun. Ada hubungan apa-apa? Maksudnya ada hubungan apa-apa itu mahram lain, nasab lain. Di kita kan sambat keluarga lah, iya keluarga. Nah, tapi dalam fikih kan tidak ada hubungan apa-apa dan tidak merubah apapun. Lakian kawin lawan bebinian, iparnya tuh nah secara fikih tidak merubah apapun. Beda dengan mintuha. Mintuha itu sudah berubah. Apa berubahnya? Asalnya misalnya nih lah, nang mama bungas, nang anak bungas, ragu-ragu nih lagiannya kawin mamanya kan non anaknya ya jen. Bilanya katujuh nang tuha, nang mamanya diambil. Nang anom, nang anaknya diambil. Nah, tapi misalnya hanya memilih yang anak, berarti yang mamanya sudah berubah status jadi mintuha. Selamanya haram dinikahi. Nah, ada lagi dah. Sama halnya bilanya kawin lawan yang mamanya, nang anak tadi jadi anak sambung, haram juga dinikahi untuk selamanya. Nah, itu berubah statusnya. Kalau ipar secara fikih kada berubah apa-apa. Tetap kayak orang, ibarat di rumah tetap berserodok karena auratnya tetap kayak orang lain. Makanya hadis Nabi itu ipar adalah maut itu ya nengah itu. Inya memang dekat ding sanaknya kan. Lakian sama lah, sama ding sanaknya kan. Tapi kada ada hubungan apa-apa. Acil bang, acil jelas mahram. Nah, beda. Nah, kamanakan, kalau nya kamanakan mahram lah, iya mahram. Kebalikan dari acil atau paman. Tapi bilanya sepupu, nah kalau nya sepupu bukan mahram, karena sepupu boleh kawin. Yang unik tuh kayak ini. Dalam fikih itu wali itu kan jalur abah. Maksudnya kayak ini nah. Abah bilanya kadada kai kau mengawinakan, amun kadada paman ding sanak abah. Nah, bisa juga yang mengawinakan jadi wali, misalnya habisan ng orang terdekatnya, lakian yang terdekat tuh habis, tapi ada sepupu ini siapa? Anak paman tuh ding sanak abah. Jadi bilanya ada bisi abah ini nalah bisi ding sanak lelakian. Nah, itu ada dua jalur fikih yang bisa dibahas. Satu, jalur wali nikah. Yang kedua, jalur warisan. Secara fikih itu harus dipikirkan karena kemungkinan dapat itu ada. Apalagi yang ahli waris ini kadada anak lakian. Bisa kemungkinan dapat. Sepupu tadi kayak begerang. Jadi kan abah itu dengan amun lawan paman sejajar posisinya. Ini misalnya ada binian, ke atasnya kan abah, abun. Abah ini bisa ding sanak. Nah, ini binian tadi ngiau amun, paman. Amun ini bisa anak. Dalam fikih itu marahnya ibnul am, anak paman. Kita menyambat sepupu sekali. Nah, sepupu sekali ini bisanya jadi wali. Bisa jadi wali. Tapi bisa juga inya nikah lawan sepupunya. Walaupun di momen itu kada mungkin inya jadi wali selanjutnya menikahi. Ada mungkin. Cuma kalau dia jadi wali. Kadang wali bisi nah. Kada dicek dulu. Inya bilanya yang di KUA tuh nah. Walinya wali hakim itu yang anak dapatan kuitannya kada tahu lagi kemana. Nah, itu atau anak yang lahir di luar pernikahan hasil GBHN gawe berdahulu hanya nikah. Nah, itu hanya wali hakim. Tapi bilanya yang bebiniannya biar apa namanya ada aja bisa keluarga dicek dulu sampai nang ujung-ujung anak paman tadi. Bilanya anak pamannya ada, nah itu awak. Bing sanak bang, iya juga. Bing sanak.
makanya di hati. Makanya wah ini bebinan itu bilangnya anak nikah ada pembuktian wali. Nah itu dicek dulu jujur. Cuma yang ada pernah kasus itu kadang nang abahnya tuh nah bisa ada jujur, entah itu abah tiri, abah sambung atau abah angkat. Nah mau kada jujur selesai deh kisahnya. Jadi bang ya pak bapak ada bujur-bujur. Kayaknya bilangnya supan nikahnya di KUA aja. Karena hanya bahasa belain. Sekira kada tersalah. Jadi ada kisah dokter ahli DNA. Bujuran sih dulu kisah. Jadi dia sih pernah ada pasien jadi. Pernah pasien datang di sini. Bapak-bapak datang. Ulun tes DNA lawan anak kawalah. Kenapa sih ini? Kayak ini aja. Ulun ini lawan anak bebin ulun ini sayang bener bang. Sayang bener. Tapi ulun ini kan Islam. Anak ulun ini hendak kawin. Cuma aja ada cuma nih. Ulun ini rasa ragu-ragu. Anak ulun tak ada tuh. Mamanya sudah meninggal. Kenapa jadi ragu? Karena jarang si abah ini dahulu lagi rancak meninggalkan rumah. Mungkin rancak madam, tulak mana? Ke laut kah? Pokoknya rancak tulak. Nah, ulun itu rancak mendengar mamanya ini ada pernah lawan lakian. Cuma lah mungkin waktu hidup itu ada pernah menangone. Selingkuh kan ada tahu. Tapi mau mencek jadi anak kandung atau ada. Ya kadang orang bisa kayak itu kan karena dahaya anak kada mikiran lagi ini ada. Dan sidin ini anak ujuran karena kan konsekuensi fikihnya bisa menikahkan lain anak itu kada sah. Kada ada tetangganya karenanya kawin zina itu menanggung benar. Ini sudah di tes DNA salinya ada dasar lain. Nah anak bini tadi dasar lain kan bisa kayak itu. Cuma punya dalam fikih itu sebenarnya selama kada pembuktian kada apa-apa, nah aman dia dah, kada ada masalah. Zaid bin Harithah itu kan anak angkat Nabi, anak Sidin ngarannya Usamah. Nah, Zaid ini lawan Usamah ini warna kulit belain, ada sama. Karena memang mamanya Usamah ini kayaknya hirang warna kulitnya. Lalu kan ada yang meragukan Usamah ini bujur anak Zaid kah atau ada. Sekalinya pas ada orang yang ahli. Inya di Arab itu ada ilmu keahlian ngarannya ilmu nasab yang kita di Indonesia itu kan ada ilmunya. Ilmu nasab ini bukan hanya meminan duit ini keturunan ini, tapi nya hafal jalur keturunan. Batu pulang hafal biologis manusia. Jadi kalau meminat duit, oh ini jalur matanya mirip. Nah itu ilmunya udah ada. Wadah kita kayak itu kayak kada penting. Kita kada tahu kayak bahari siapa, entah sezaman lawan Sultan Suryansah kah, kawan Demang Lehman kah, atau keturunan Belanda kita tapi kada dinaturalisasi nya kada tahu. Atau keturunan Jepang nah siapa tahu. Yang keempat terakhir nafas isada masuku lil adamiyyi aw halqati duburihi bi batnir raha aw butunil asabi'. Yang terakhir keempat pembatal wudu adalah masuku lil adami aw halqati duburihi, menyentuh kemaluan manusia atau halqatu duburi. Halqatu duburi ini kerucut 1000 di burit tuh nah kerucut 1000 nah itu batal. Amun pipi buritnya kada batal. Kemaluan laki-laki itu bang itu batal. Batalnya itu kayak apa? Nah
batalnya walau sahwan, walaupun inya kada inget dijapai batal juga. Saghiran atau mayitan, nang kakanakan atau yang mayit meninggal sudah, itu batal. Bilanya hintalunya tuh bang batal lah, kada batal. Jadi yang batal itu bila tercapai batangnya, nah itu batal. Dan batalnya itu adalah bibatni arroha au butunil asabi'. Batnin itu maksudnya yang ini, nah yang warna putih. Jadi misalnya gatal, menggaru, tapi menggarunya kada belapis, batal lah, tergantung menggarunya apa. Bilanya menggarunya pakai ini, batal lah, kada batal. Kisahnya kalau bodoh atau bodohan jauh atau bodohan bantri, gatal benar pulang, oh langsung kayak ini, tapi kayak ini batal lah, kada batal. Karena yang batal ini, nah nih. Ini bang batal lah, ada ininya, kena ada batal. Kurang gawian bang, tapi itu ada batal. Kemaluan anak-anak apakah batal? Iya, batal juga. Jadi patokannya adalah yang ini. Nah, karena jar yang ini beda lawan ini anunya, getarannya, sensasinya. Jadi yang ini juga batal, bibatnya kaf, ini yang batal kemaluan. Lalu yang selanjutnya faslun man intaqada wuduhu haruma alaihi arba'atu asya. Bab selanjutnya, siapa yang wudunya batal maka dia tidak boleh mengerjakan 4 hal. Apa 4 hal tersebut? Nah, insyaallah akan dibahas di pertemuan berikutnya. Minta hal minta ridho subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.